Цәыббра 1, адыррақәа рымш аҽны, раԥхьаӡа акәны ашкол шьаҿақәа еихызго ахәыҷқәа рзы ныҳәоуп. Раԥхьаҟа дара ирзыԥшуп аҵареи еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла иҭәу 11 шықәса, ахәыҷра шықәсқәа. Есышықәса еиԥш, иахьагьы аҵара шықәс раԥхьатәи амш азы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны ахәыҷқәа ықәгылеит агәырӷьаратә цәаҳәа. 116-ҩык ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ршьаҿақәа еихыргеит. Хымԥада, урҭ рҭаацәеи дареи ашкол иадырҳәалоит ԥхьаҟатәи рԥеиԥшлашазы ргәыӷрақәа. Аҵара шықәса алагамҭа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдылныҳәалеит ашкол аиҳабы Нона Ламиаԥҳа. Аихьӡара бзиақәа, аманшәалара, аҭынч ԥсҭазаара, гәык-ԥсыкала зегьы ишәыдысныҳәалоит. Дарбанзаалак ауаҩы инысымҩаҟны ашкол ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Араҟоуп ахәыҷқәа адыррақәа ахьроуа, рбызшәеи рыԥсадгьыли рахь агәыбылра ахьышьҭырхуа. Адыррақәа рнаҩс ашкол аҿы аҵаҩцәа ирыларааӡоит ауаҩытәыҩсатә ҟазшьа бзиақәа: аразра, апату еиқәҵара, аҭакԥхықәра уҳәа. Иахьарнахыс актәи акласс ахь зшьаҿақәа еихызгаз ахәыҷқәа ашкол аҩбатәи рыҩны ирзаҩызоуп. Ахәыҷқәа, зегь раԥхьаӡа акәны зшьапы еихызгаз ашкол ахь, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа. Шәара шәымҩахыҵит ахьӡ-аԥша змоу ашкол ахь. Сгәы иаанагоит, убри ишахәҭоу еиԥш аҵарагьы шәҵап ҳәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, нас аманшәалара. Анаҩс ажәа рыман ари аҽны зегь реиҳа згәы хыҭ-хыҭуаз, аҵарамҩахь раԥхьатәи зшьаҿақәа еихызгаз актәи акласс аҵаҩцәа. Чаныԥшьера аҵара, чаныԥшьера аҵара, хыра хшыҩла ԥхьацара. Аԥсадгьыл ҳарфизуп, уи ҳан иаҳзырҩызоуп, ҳзыҳәан уи еиӷьуп, нас иарбан ҽакы? Анаҩс игеит аҵара шықәс ҿыц алагара атәы зыршаҳаҭуа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Агәырӷьаратә цәаҳәа анхыркәшаха, аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рыкласстә уадақәа рахь рҿынархеит. Традициала ари аҽны актәи акласс аҵаҩцәа рзы аҭынчра иазку аурокқәа мҩаԥган. Ахәыҷқәа аинтерес кны раԥхьатәи рышәҟәы анбан иахәаԥшуан, маҷк ишыԥхашьозгьы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ҽаанбзиала ҿыц ихаҳа, аԥсҭазаара ԥхьаҟа изго, абжьара абжьы мгартә уаҳа, наунагӡа амш еилго. Иааит ашкол ахь ацара, ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, хыла-ԥшыла ԥхьацара. Амза здырыз акрырдырит, ашәҟәы даԥхьоит ихашәы, алакә ссирқәа, ажәеинраала ҵҩа змам, нас адырра, адырра дуӡӡа амҩа анысра мариаӡам. Ари амш аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рыдагьы гәырӷьарак ирзаҩызоуп зхәыҷқәа раԥхьаӡа ашкол ахь изышьҭыз аҭаацәагьы. Иахьатәи амш ахәыҷқәа зегьы ирыдысныҳәалоит, ирзеиӷьасшьоит аҵара бзианы ирҵарц, рҭаацәа дыргәырӷьарц, ианрызҳалак рҭаацәа дмырԥхашьарц, Аԥсны иахәарц, зегьы бзианы ирзыҟаларц. Иҳадысныҳәалоит аҭаацәа зегьы, раԥхьатәи ршьаҿа ихыргеит ҳхәыҷқәа, актәи акласс ахь ицеит. Инарыгӡааит ҳгәаҳәарақәа зегьы, аҵарамш рҵааит, рыԥсадгьыл Аԥсынра иаԥсахааит. Зегьы ирыдысныҳәалоит ҿыц ашкол ахь ицаз, аҭаацәа ирыдысныҳәалоит агәамч, агәабзиара, рыԥсҭазаара аԥхьаҟа илашахааит. Абасала, арҭ ахәыҷқәа иахьа ианылеит иҭбаау, илашу адыррақәа рымҩаду. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.